Puhku tõele inimeste omad on saanud ühe raamatu kaante vahele. Margit Miksok selle kokku on kirjutanud. Tere hommikust, Margit. Tere hommikust. Sa oled ise ka teles töötanud. Kas sinul oli ka selliseid väärikaid lugusid, mis raamatusse panemist vajasid? Jaa. Üks peatükk on täiesti minu enda lood. Ja selles raamatus on üldse 30 inimese lood. 30 inimest on rääkinud ja neid, kelle lugusid tegelikult on, on siin... No, kordades rohkem, et ma arvan, et ei ole väga värvikad teletegijad, kelle lood siia kaante vahele ei oleks sattunud. Uskumatud juhtumised, kas see annab mingi viite sellisele meelelahutuslikule ja toredale ja väga puusele raamatule või kuuluvad nende uskumatute juhtumiste alla ka pisut keerulisemad situatsioonid, kuhu ka ajakirjanik sattuda võib telesaate juhtuda? Siin on tegelikult need uskumatud juhtumised on väga värvikad lood, mis on juhtunud telesaateid tehes. Nii kaadrid aga kui komandeeringutes ja siin on tõesti lugusid, mis on, noh, ütleme, juhtumise hetkel nad võibolla polegi olnud naljakad, nad on olnud traagilised, aga nad on muutunud ajas väga naljakateks, nii et toob pisara silm. Aga siin on ka selliseid lugusid, kus inimesed on olnud sõjakolletes või muudes ekstreemsetes situatsioonides ja on tundnud, et noh, ainult sent on elule võlgu jäädud, nii et siin on noh, tõesti hästi sellised markantsed, hästi värvikad lood. Ja mis on hästi tore, et need lood on juhtunud kõik reaalsed, et ei ole midagi värvikamat kui elu ise. Huvitav, paljud inimesed eeldavadki, et noh, teletöötajatega ikka midagi juhtub. Et kui nad sellist tööd juba teevad, siis mingisugused lõbusaid lugusid ikka tihti lugu, no räägi midagi vahvat, mis sinuga toimunud on. Miks nii arvatakse, et juhtub kindlasti midagi? No võibolla arvatakse sellepärast, et vaata teletöötajad kohtuvad, nagu ajakirjanikud ikka, väga paljude inimestega. Nad käivad väga paljudes kohtades ja nad elavad hästi aktiivset elu. Ja kui inimene elab väga aktiivset elu, siis juhtub väga värvikaid juhtumisi. Ja enne kui ma seda raamatut kirjutama hakkasin, ma teadsin, et on väga toredaid lugusid, mida räägitakse telemaja peal ja millest on saanud lausa legendi. Ja siis ma mõtlesin, et need lood võiks ju kunagi ka avalikkuse ette tuua. Aga ütlen ausalt, ma ise ka ei uskunud, et need lood võivad olla sellised ja et need situatsioonid võivad olla nii ekstreemsed, kuhu inimesed on sattunud ja noh. Margit, sa leidsid üles mingi sellise läbiva niidi ka, mis need lugusid kuidagi iseloomustab või seob või mis on neid ühendav energia või lüli? Ma usun, et nad on kõik väga niisugused koloriitsed lood, et no iga lugu on omanäoline, sest iga situatsioon, iga inimesega juhtunud asi on väga eriline, aga noh, ma ütlen, et siin on niisuguseid, kus on inimesi intervjueerimisel püske ähvardatud ja kirvega ähvardatud ja maja põlema pandud ja no, tõesti surmasuus oldud ja no, niisuguseid no, situatsioone, mida sa arvad, et no, kuidas saab tööd tehes juhtuda, aga juhtub. Kas sul on oma lemmik ka väga konkreetne, mis sul on kõige rohkem, ma ei tea, meelde jäänud või mis on kõige sümpaatsem lugu sinu arvates? No... Tegelikult need lood on mulle kõik armsad, et no, kellele mis meeldib, kes tahab nalja saada, siin on üks väga lõbus lugu, kuidas Tajanna Ahmetov jäi kahe salvestuse vaheajal telestuudio tuširuumis ihualasti seebisena kinni ja ei saanud järgmist salvestust tegema minna ja uks tuli maha murda. Ja siin on, no... Tõesti, Mihkel Kärmas räägib, kuidas teda püst oli ka ähvardati vara hommikusel tunnil ja noh, mida iganes. Ja noh, võibolla mulle endal on hinge läinud, noh, Aarne Rannamäe väga värvikad komandeeringud, kus ta tõesti, noh, hea, et eluga välja tulis. Aru saada. Väga tore. Selline raamat siis tõelest äärde uskumatud juhtumised on selle pealgiri. Margit Miksok on need lood kõik kokku kirjutanud, ühe kante vahele liitnud. Lugage ja vaadake pilte ka juurde. Muusikuga jätkame ja siis juba läheme kõik ja vaatame, kuidas Tiima seal toimetab.